Gooden Morjen, Gott säajen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag finj wie en Lukas 1, Varsch 38. Maria säd: "Ekj sie hia, dän Harn to deenen. Lot met mie woaren, waut du jesajcht hast." Dan veleet de Enjel äa. Dit wia, wua Maria sikj hanjeef to dän Harn. Oba nich fuaz, wiels de Enjel no äa kjeem. Doa wia see äwarauscht, en Varsch 29. Dan kjeem doa oba de Norecht, daut see wudd een Kjint haben, un daut am wudd Jesus jenant woaren. Maria fruach sikj, woo daut wudd woaren. De Enjel Gabriel muak äa daut dan dietlich. Siene latste Wieed, dee stemmen sea fein, wiels hee säd: "Wiels bie Gott es kjeen Dinkj onmäajlich." Wua Maria sikj hanjeef, wia, wua see de Wieed säd: "Ekj sie hia, om dän Harn to deenen." Dise Pläne wieren wiet buta, waut see bejriepen kunn. De Velobunk met äa Maun, waut see leewen deed, wort en Jefoa jesat. Kjeena wudd äare Schwangerschaft vestonen kjennen, nich mol äare noodste Frind. Oba Maria vetrud däm Harn, dee waut äa jemoakt haud, un see jinkj wieda met am. Daut es, om waut sikj Hanjäwunk werkjlich haundlen deit. Voda, bruk ons, nich om ons Wellen doonen, oba no dien Wellen. Wie weeten, daut met die nuscht nich onmäajlich es. Un lot uk vondoag Maria äare Wieed fa ons jelich to sennen un wie aunerkjanen doonen, daut met die nuscht nich onmäajlich es. En Jesus sien Nomen. Amen.